Sei, zingbangc meic guayna, mi tuang huayney kalummei kai khou guang suina guanglouna bammei phuamlingmei na kaguayna ta Khrista zanc khou thuanc kumei le kazauhna riuloumei tuang e. Kumna meic guayna ruc khou katuang zauzian naimei sw kandi o. Thuanc ku e Sunday school tuang staff nunc, akhatni student nunc. Mi tuang 2026 tuang Passion Week hei mpeyna memorable swmei tuang khat. Heikumna tiswloumei khang ta thuanc ku e. Nangniw meic guayna ruc khou Ravguangc tuang suaihiam laatowmei sw kandiu. Sunday school tuang ministry dairan gayranmei sw kandiu twmei hei heikumna salou ni e. Sei kummei zingbangc hei meic lungning khou Passion Week hei kumna tingkum pum nai tipui zaeng khou ruina tat guangmei khou hei aniu khou hei ti kam kha katuang thuk tei kakhan kei tanglou ngam makmei tuang kadadak aniu khou guang e. Swpiriak di the twna aniu ravkai ku lana, katuang latkaeng kathay lana, aniu kumna tat kei ramei tuang. Tiki kakhan minna kakhan keimei ganv khou sei twna kawmei tuang zingbangc tingkum singnei hu thangc Gethsemane pikuan khou sw kamei tuang lulung tei kum bam ma cho twmei ha meic rana kumna kakhatloumei khou ning ngam makmei nai e. Poubauhmei Jisu ruina kaziap guay ta duak lana, kamei ruina kabam kha khou kaziap nunc ta, nangniw khou hei bam bam khwan o, huayney bam khwan o twna salou lana, Peter, James khatni John ta duang dat lana, kabam khat thangc ta pat dat lana, nangniw kalum bam o de. Kamei tat kasuak pat dat lana, Ravguangc tuang thanmei tuang latkaeng khou hylouna naimei, ding sana ding dat ngam makmei, kazauh hei kandih khou khum keyna, Kapu Ravguangc khou huayney kamei tuang ravsuai nuh khwan ni thei mi tuang buangc hei akhou rui lagatlouna ro. Kummei ki ai rui ningmei rap mak ge, nang rui ningmei sw kandiu, Poubauhmei Jisu tuang ravsuai e. Kamei rui kaziap guay khou salou e, alung katuakmei ryanramei hei theihpui madiu di the. Mi nungc zingbangc tei Poubauhmei Jisu tuang pumc khou ruina pat kamei tuang talan tei zei kumna zuk ge twmei ha Ravguangc tuang thanmei tuang latkaeng khou nai. Timei tuang zingbangc tei gospel padeih khou zauminna zauc keymei kang khou huayney bam o twna saloumei tuang latkaeng hei Jisu khang kalum bam o twna sa tuang lan cho twmei hei zauminna zauc gut paki mi ti rap mak bam khwan e. Nangniw thiammei khou keylou mak khang huayney bam o twna samei tuang latkaeng bam bam khwan e. Kakhou kanganv tangmei ryanramei tei nai de ki, kaziap guay ruina kamei bam makpui ganv khou ravsic ruina kaning sw thau nimei tuang, thiam nimei, chan nimei ta howlou pi zaeng khou rui, nangniw huayney o, so that you will not fall into temptation. Paap khou keylou mak khang, charynmei tuang, angakmei tuang, aniu ruina kakhanh bam tana, kakhanh dat tang ngam makmei tuang lulung khou Gethsemane pikuan khou Poubauhmei Jisu ruina khaeng gay kamei ti how e. Meic kumhmei zingbangc ta sei aniu meic guayna mi tuang bam khou guang dat lana celebrate swna bammei tuang e. Na sei zingbangc meic kumhmei chwn lungning tei phungcna bammei ganv khou aniu tuang Sunday school tuang oja nunc khatni student nunc ruina phuamling tuang leaders nunc phay khiuloumei twmei hei mpeyna exemplary swmei, layna zeylou nuhmei, lungning khou mpeyna tii kabiumei, zaengsi mikdui patnimei tuang khwang ganv khat tisw e. Mi hei ningtowna bam ban the twmei hei thuanc kumei le kazauhna satowlou nimei tuang the. Guang bammei kaguayna Ravguangc tuang zauzian laatowmei sw kan di o. Aniu rui na ningthou kanungc ta rui na Ravguangc tuang latkaeng kaduan swna zauc gunmei khou ha, asei kum, kum 2026 khou, mi tuang Passion Week khou ha, Poubauhmei Jisu Khrista rui na Palm Sunday nungc ta rui thau lana, thuan Good Friday khatni kamei ringcthau datnamei tuang Resurrection Sunday, mei tuang thukmei tingmik kathumh nai bammei khou ha, ningthou ka, luipak puak, nchei sa, sakuan sian kaimei guay khou ha, ai thei pan thi de, ai thei pan thi de twmei rana sa bam tei kumna, aniu ningloumei tuang luan kadadak nai ki, mi tuang hapta khou Poubauhmei Jisu Khrista rui taanc pat kamei hei, mpeyna katuang taanv duan tinna, salou nimei tuang lat guay salouna, maansei swmei tuang lungning tei, meic guay nunc hu khou lian patmei tuang, expose swloumei tuang, meic kumhmei tuang hapta khat sw e twmei ha, aniu meic guayna kathayna taw gutmei tuang the. Sei tingmik ni twna, Poubauhmei Jisu Khrista rui na kaziap guay tuang phay tabui zaeng khang khiu tu cho twmei ha, aniu meic guayna zauc kariu damei le kazauhna, maansei tuang lungning ta expose swloumei tuang zingbangc khat re twmei aniu kathay cham khang e. Aniu tuang panty khou, taw aniu lungc bammei tuang kandih khou, kaikhunc swna aniu lungc bammei khou hei, aniu rui na tam bammei, karam bammei kaguay ha, position ta de. Aniu rui na tam bammei, karam bammei hei kai thang status de. Aniu rui na tam bammei, guang tang khang karam bammei hei, aniu tuang level ha, meic ganv khat khang suang kauh kumei twmei hei, aniu tuang tamhmei e. Mi tuang kahawmei tei, aniu lungning khou nai pi zaeng khou rui na, lungkuat naina, determination naina, guang tang mak ngum e twmei khou, sei aniu hei tagutna bam bammei tuang e. Mi tuang lungning ha, John the Baptist tuang ziap guay khou ni nai khwan e. Kaganv khat Poubauhmei Jisu Khrista tuang ministry ta John the Baptist khou kaziap nunc rui na report guang tii khwan e. Mi tuang report guang tii nungc ha, Jisu rui sw bammei tuang lulungc kaguay, meic nunc rui Jisu theilay chamei tana bammei kaguay, guangna tiimei kan khou, John rui na sa daw khoumei tuang latkaeng hei, I must decrease and he must increase. Ai thu kai khit khit kanina di the, kamei thu ku khit khit khang de. Ravguangc maansei ling sw ni the, twmei lungning ha, aniu khou pat kan e tui tha. Khrista ta Ravguangc swna, katana akaipouc swna, kalum huayneina, kathei lay chameina ai Jisu ziap sw kan ni the twmei ha, aniu tuang lungning khou pat re tw tuang nai tui tha. Mi tuang decision hei laa the tw tuang nai tui tha. Aniu tuang lungning khou daina kage naimei hei, bang tuang swn tei aniu khou guang kage nai. Meic ganv khat ta siamruai swlou nimei tuang swn tei padik khang kage nai. Khrista tuang siamruai sw ni the, phuamling khou ai kataanv taanc ni the twmei ha, nang lungning khou kakhan pana, mi tuang leadership role hei gutna laa lana, phuamling tuang thouc hei taanc ni the twna kahow kan e tui tha, bang tuang swn hei aniu khou guang khang kage nai. Bang tuang swn maeng a, bang tuang lungning maeng a, Ravguangc siamruai sw guang tang ngam ni tw ramh e. Bang tuang swn, bang tuang lungning maeng a, Khrista thei laymei, mapung phamei Christian ti sw ngam ni tw ramh e. School akhat khou, oja khat rui na katuang student nunc ta, latpiumei swna lungc u de, kumna nang pui le nang pu ta nangniw khou twna salou twna, hapta khat guangmei khou, alau guay tei hei kaw guang kadai dat lana, oja rui na, nangniw latpiumei swna, nangniw puipu khang, nangniw tabui tuang khalou tha twna, katakmei kan khou, ganvsaekc rui na, apui na kuak chabuang phiu bammei khou ta, ai ni phiu duanglou the twmei nai the. Alau ganvsaekc rui na apu car dui rui na sw thanna cham bammei khou ta, ai ni cham duanglou the, samei nai the. Gaanvsaekc rui na akai, kai sw thanna kai gay bammei khou ta, ai ni apui le apu ta khaloumei swna kai gaylou the twna guang a samei nai the. Alau khat thu kabah ni zay thau mak, sa ni sa daw mak twna bam twna, nang thu kumhna, nang pui nang pu ta khalou tu, nang ni sa zauc tho tw tiki, kamei rui sa dawmei tui la sa daw bo tiki, ai thu apui apu ta sw katuak mak khang mi khou tei bam mak nga ai thu tat pat the. Apui apu rui na siamruai tuang taanv taanna bammei khou ta sw kaguak mak khang, sw kham mak khang, sw katuak mak khang, ai thu mi tuang siamruai tuang taanv khou tei kadam la mak khe. Aniu tuang phuamling khou ha, Khrista rui kaw paloumei tuang pumc swna, Khrista pumc swna bammei aniu meic guayna tuang lungning khou ha, kadakdak Ravguangc zanc khou bangc chwn phungc lana siamruai swmei phaan khang, ai kazauh tana lat gay ni tuang e tw thei, ai kazauh lak khe. Ai rui na gutna salou tana lat gay ni tuang e tw thei, ai lat sa lak khe. Ai guang a khou tei kariu tana lat gay ni tuang e tw thei, ai kariu lak khe twmei ha, aniu tuang lungning khou mi hei guang khang sw e. Bangc tuang chwn, Ravguangc siamruai swmei khou nai nimei tuang chwn thu, ai siamruai swlou ni the twna niamh keyna, ata bahap talou mak bam sini, bahap talou makmei pu pui tuang siamruai swmei twmei hei phuamling khou lwmloumei akhat tuang thau e twmei ha, aniu meic guayna thay kage nai e. D.L. Moody ha daic liangmei evangelist khat the. Katuang gaychamv dinhmei khou rui, maansei ching ching ramh mak nga lak lak Poubauhmei Jisu Khrista ta lwmlou kamei pat kamei tuang the. Kamei kummei evangelist pat dat pan din cho twna meic nunc rui na ngang phaengna bammei ganv khou, Billy Graham kummei ti ha Ravguangc rui na raise swlou dat the. Kaganv kakhou D.L. Moody, Ravguangc tuang siamruai swna hei di dai kamei, kandih tuang meic nunc rui na thaylouna bammei, world renowned evangelist swna bammeipu, zaeng khat, kai khat khou, meic nunc rui na mi tuang sw thanlouna bammei kai tei phuam purapmei twna, kaniw tuang khunggup phuammei guay kapaeng thangc luaklou ngam lana, mi tuang building khou tei, room khou tei gutna bam bam pi ganv khou, kazanc tatmei evangelist pu rui na, mi tuang kai phuam pung e twna luaklouna bammei, meic guayna khunggup tei, meic baihmei ta chian tow mana, karana pat lana, mi tuang khunggup tei tham thanlou e. Sarenmei testimony e. Poubauhmei Jisu Khrista rui ni twna, kapumc tii patlouna, cross khou theiclou nimei tuang ganv tii guang pi ganv khou, kuakpaeng khou tei rui kamei thau ding lana, kaziap guay tuang phay tei mathang mathang swna kamei rui khiu the tu. Mei hei khiu bammei tabui zaeng khou rui na khiu tuang cho? Jihudimei tuang riak khou ginna khat ta laaloumei ganv khou, phay khiu khang dui tiimei twmei ha, mei hei kariak swna tatna bammei tuang de. Kaibang pou nunc rui dui khiuloumei ha, Jisu Khrista rui ni mi tuang riak tei supna kha taanv bam tuang lana cho twmei ha, Bible zauminna zauc guang pi ganv khou ha, Jisu rui na dinhpouh akhat swna, Messiah khat swna, guloumeipu swna, charin charinmei tuang taanv dai talouna bam tibi zaeng khou rui na, meic guayna rui na guang puni twna saloumei tuang prophet akhat kiu Jisu di the twna zaucna bammei tuang e. Meic kumhmei tuang prophet tuang ziap swna meic nunc rui tat nina bam bam pi ganv khou, meic kumhmeipu thei tei lay samayna tatna bam pi ganv khou, meic kumhmeipu ta sw katuaklou mak khang twna alau nunc phungc guammei ta khamna phutna ziap nunc rui na sa bam pi ganv khou ha, meic kumhmeipu ta rui na khum key lana, kaniw phay khiu ne twna samei kanv khou, kaniw phay khiulou ne twna samei kanv khou hei, nuhlou mak khwan e. Peter hei khiuloumei ta liau khwan e. Baihmei ziap guay thu phay zu ngam gu the ki Peter daeng guangmei ganv khou thu, kaphay khiulou ne twna sa tiki, nuh mak khwan e. Phay khiulou mak ge tui ta thu, mi tuang part khou anei kadam hei laa mak khe twna samei kanv khou ha, Peter rui na apumc kaguayna ta khiulou dat kham tho twna zaenghuay kamei tuang e. Mei tuang foot washing hei, hei di kam khang significant sw bammei kiu, tabui sw tan cho twmei hei, katuang chronology tei study swna zauc key dammei kang khou thu, Jisu rui na kakhang siamruai swloumei ta machun mak nga, Jisu rui na kaniw ta siamruai sw kadatna bammei hei, tabui zaeng khou rui cho twna zauc keymei kang khou hei, events kanei kathumh nai e. Zaeng ni khat kaziap guay rui Jisu daeng khou guang lana, tingkauh guangcdic khou kiu, thow tei daic liangmei sw pan tha twna guang a than khwan e. Nangniw guay kalaina mi ngana thiammei kumna, nangniw kalai pat mak ge tu thei, Ravguangc tuang guangcdic gut ngam ni tu ra mak ge twna Poubauhmei Jisu Khrista rui na salou khwan e. Nangniw guay tingkauh thangc daihmei sw ni e tu thei, nangniw meic bang bam a, mi kumhmei tuang siamruai tuang taanv hei taanv o twna kadiloumei khat nai the. Ziap guay tuang lungning khou hei, Ravguangc guangcdic guang pi nungc kiu, tingkauh thangc kiu, thow tei daic liangmei sw pan cho twmei de, kaniw tuang lungning khou tarina bammei ha. Kaganv khat khou bam dammei kang khou ha, James khatni John, Poubauhmei Jisu tuang ziap pang khou rui sini, gaanv 12 pang khou rui na duang diang liangmei gaanv thumh mak khat nai. Kaganv kathuicna kamei rui na khatchana pat pat ngam makmei, ziap gaanv 12 pang khou gaanv thumh nai e. Peter, James and John. Gethsemane pikuan khou nganvna ziap gaanv 12 ta, gaanv 11 ta duangna gutmei ganv khou ta, ziap guay ta khou kalum bam thu de twna salou e ki, tat kasuakmei pat dat lana Peter, James, John tei hei kamei rui duang pat dat lana, kalumlou khang kabam akhat khou kamei rui kabam tiilou dat de. Mi nunc gaanv thumh tei hei thukmei swna, Poubauhmei Jisu hei diangna kamei hei closely associate swna ministry hei tagut re. Kum bam pi ganv khou hei, zaeng ni khat James khatni John kapui ta duang lana, guang a zaenghuay the Jisu khou. Mei khat tu tabui cho tu thei, nang guangcdic guang nungc kiu, ana ganv nei ti ha, baanzat khatni baandaw khou tidungclou na ro. Zat biak thangc khatni bai biak thangc tidungclou na ro. James khatni John tuang kapui rui nganvna zaenghuayna sa tuang. James khatni John rui ni mi tuang bam ti la ni twna nei tuang the Jisu khou. Baanzat khatni baandaw khou Jisu tuang guangcdic guang pi nungc kiu, Ravguangc Poubauhmei Jisu rui mazay dungc bam nungc kiu, zat bai khou anei dungc ni twna claim swna bammei tabui cho tu thei, kauh liang daic liangmei prominent swmei tuang bam tei anei khang kadam ti o tuang. Jisu Khrista rui na tingkumhmei san guangna duang guangmei khou ha, ziap guay tuang lungning khou kauhmei bam thow rui la pan cho. Kandih tuang guangcdic kasiamhmei tuang chwn ti nai thu, tingkauh thangc ni gut pi ganv khou hei, thow rui na mi gaanv 12 pang khou daic liangmei bam ti la pan cho. Mi tuang chwn lungning rui na kaniw khou padikna bam mang khwan e. Mi kumhmei tuang ganv khou hei, Poubauhmei Jisu Khrista rui na tidungclou lana, kaniw hu khou khum key lana, katuang pheysuan ti lapat lana, dui bunlou lana, ziap guay tuang siamruai tei swlou kan tuang e. Kumlana nangniw ni mi tuang taanv hei taanv nu de. Siamruai tuang, bangh tuang, niamh keymei tuang chwn ti naina, Ravguangc tuang siamruaimei sw khang, kalunluina lungh khang katiulou tuang e. Mi nungc zingbangc kahak, Poubauhmei Jisu Khrista rui na kaziap guay tuang lungning tei expose ti swlou ta tuang e. Thow khang, kaniw ryanrana khang kaniw rui kakhanh bammei lungning ta, meic kumhmei tuang khuang ganv zingbangc akhat swna guang kanmei khou, sei hei khou guang dungclouna bammei nzianmei Jisu Khrista thei laymei aniu meic guayna, kumh tana cho kadadak aniu tuang lungning kabiu nuang nuang thauna bammei, kumh tana cho kadadak aniu khou pian makmei patna bammei, ai rui kakhanh e sei tuang, mi tuang sermon chamdanvmei kan khou hei, Poubauhmei, ai niamh key nimei ganv khou, niamh keymei phaan khang, achwn, alungning kauhmei khou thauna, daihriu swmei lungning rui padikna tagut kamei tuang khuang ganv azuh tha, arana kakhanh key bu ki, mi nungc tei ai kumlou kham thi gay tuang e twna, kakhanh patmei tuang swn peyna nai. Khou guang dungc bammei nangniw meic guayna khou ni mi hei nai bam khang e twna ai kakhanh e. Nangniw rui laalou makmei khou, meic nunc ruina khuay phutloumei, nangniw rui dungc nimei twn tidungclou makmei, nangniw ruina tu nimei tuang taktu nangniw khou titulou makmei, nangniw khou talou biu rapmei, talou makmei, thuanc kulou biu rapmei khou thuanc kulou makmei, mi tuang ganv kaguay khou tabui sw twna ata kumna sw bam tu cho twmei ha kakhanh patpui ganv peyna nai khang e. Ai ni twna alungning khou recently mi tuang bu lung khou alungning kabiumei tuang latkaeng peyna ai face sw e. Alung ni puam thau e. Achwn ni si khang sw e. Arana azi zaeng khou amikdui kei e. Tabui sw twna atei ti mei tuang mentally torture sw bam nung cho twna ai kakhanh, kakhanh min minna, kakhanh keimei ganv khou alungning khou wakhan khat guangmei hei, arana atuang suanmei, ai thay tang ngam makmei, tiki meic nunc rui thu how pana bammei, nang hei fit sw mak ge, biu mak ge, kalam thu nang tuang lulung kumhbi zaeng khou rui ci twmei hei, ai ruina how pat thay makmei tiki meic rammei rui thu how bammei nai lan cho twna alungning khou ai kakhanh patpui ganv hei nai e. Sei aniu meic guayna, aniu tuang lungning ta Ravguangc tuang latkaeng ruina katiu datmei hei tabui cho tui the. Nang Ravguangc hu khou, ai Ravguangc hu khou, akumhmei lulung khou ding bam tu cho twmei hei zauc kaluai dat khang kage nai. Meic ganv khat tuang suanmei ta aniu how pat gay e. Tiki nang tuang suanmei, atuang suanmei ta how pat rau e. Ravguangc siamruaimei swna, Ravguangc lwn luina, Khrista thei laymei swna lungc e tw tuang nai tw ti thu, aniu tuang lungning khou niamh keymei rui padikmei panty khou lungcmei ramh makna, Ravguangc tuang siamruai swmei khou thuy ngam ni tarapmei. Bible bam khatna aniu zaumei kan khou aniu ruina how e. Mi kiu thu tabui cho tw tiki, Poubauhmei Jisu Khrista ruina khamhpui nungc kiu guangc bampaeng khou dungc lana, baanzat khatni baandaw khou tidungclou lana, latzan swmei ganv akhat guang puni tu e. Kamei ruina mi tuang lat hei taanc suimei nunc khou sa namei kiu, nangniw taanc sui the, lwmnuhmei bangc guang tho twna kaw puni twmei hei hylouna naimei aniu pa tow e. Well done, my faithful servant. Taanc sui ding the, lwmnuhmei khou nangniw talou ding the, gut tho twmei tuang latkaeng tei ai gayna pa towna kakhatna bam bam khwan e tiki, mi tuang Bible bam hei sei hei rani pi zaeng khou rui Ravguangc tuang latkaeng kathai gut paki, well done, my faithful twmei khou tei luai mana, servant twmei tuang latkaeng khou lou bam khwan e. Sw sui the, taanc sui the, taanc suimei bangc guang tho tw rap tuang. Sei hei Ravguangc rui nang ta ata taanc sui the twna sa nimei ha, aniu lungc bammei tuang kandih khou sermon gay gagaymei, pari gagaymei tei ramhmei tei rui ramh bam bam khwan e. Aniu rui taanc patmei tuang taanv, sa bammei tuang latkaeng hei, gay gaymei latkaeng sana, gay gaymei tuang taanv taanvmei na tei rui bam bam khwan e tiki, aniu tuang attitude, aniu tuang lungning khou bangc tuang swn nai lana, niamh keymei le kazauhna ata sa biu tana de, ai biu ta makna de twmei tuang swn lungning naina, khum khang nimei tuang swn lungning guay tei gallouna, lungpuam zauzing nimei tuang swn lungning guay tei gallou lana, Poubauhmei Ravguangc bangc swna ai thu siamruai sw rap kani de twna gutpui maansei ti ha, Poubauhmei Ravguangc ruina khamhpui nungc kiu, well done, my faithful servant. Taanc suimei bangc, taanc suimei tuang reverend, taanc suimei tuang pastor, taanc suimei tuang deacons, taanc suimei tuang church leaders, taanc suimei tuang Khrista ta lwmloumei maansei nunc twna samei tuang latkaeng di khang sung thu, aniu rui sei tarina bam nimei tui cho tei the, taanc suimei bangc twna Poubauhmei Jisu Khrista muang khou ruina sa pat punimei ti ha, aniu tuang lungning khou Christian khat swna sei hei tarina bam khang kage nai. Mi kumhmei tuang maansei nunc tei, asei, mi kumhmei tuang zingbangc khou Poubauhmei Jisu Khrista rui na kaziap guay ta kaphay khiulou datmei le kazauhna, kamei rui na chamlou kamei, dinclou kamei tuang para khat sw e. Sei hei, aniu meic guayna kakhanh minna, kakhanh dat khou, Poubauhmei Jisu Ravguangc tuang nai mpouh swmei rui na salou kamei tuang latkaeng tei tabui cho twmei hei zauc minna zauc keymei kang khou, nangniw ta ai rui na sw thanlou the. Sw thanlou kamei nunc ta thu, duiloulou dat khang kage mak khe. Nangniw tuang phay khiuloumei tei rui na biuhmei di the kummei ki, nangniw meic guayna hei thanmei sw mak ge. And you are cleansed, though not every one of you. Nangniw meic guayna hei than ngam the ki, ganv khat thu phuammei nai e twna Poubauhmei Jisu Khrista rui na mi nungc tuang zingbangc Judas Iscariot ta sa champa lana salou kamei tuang e. Khou guang dungc bammei aniu meic guayna Poubauhmei Jisu Khrista tuang muang khou kariu, mi kumhmei tuang lat sa patmei ta aniu king khou ni, nangniw guay than ngam the daeng khou guangmei guay tiki, ganv khat thu phuammei nai ne twmei tei aniu sw khou ni, ramhmei thei, taanc suimei bangc kiu nangniw di the twna samei ta aniu machun khou cho twna. Sei tuang timik, mi tuang zingbangc Poubauhmei Jisu Khrista rui na aniu ta kamei guang mak san ningtow kanimei ta lanimei hei, bangc tuang chwn lungning naimei le kazauhna, meic guayna siamruai swna lung o. Tingkauh thangc daihmei sw ni tei, siamruai sw thaymei, bangc chwn phungmei nunc tu swna aniu lungh khang kage nai e. Kai sei ta de rei tu thei, Paul tuang chithi nunc tei palou zauc o. Corinth ni bang diu, Galatian ni bang diu, Philippians ni bang diu, zauc minna zauc key zauc tiu. Katuang letter kathuic tuang kabangbi khou hei, Paul Khrista tuang bangc, Paul bonded servant, Christ servant, mi kumhmei tuang latkaeng hei sinsw kan tuang e. Sei aniu rui na, aniu tuang, aniu rui na Ravguangc siamruai swmei khou hei, Reverend Doctor Timon Phaumei, BTh, M.Div, D.Min, mei kumhmei tuang title hei aniu mpeyna crazy sw e. Mi kumhmei tuang title tei ramh mana, Poubauhmei Jisu Khrista rui na tii nimei tuang title, bangc twmei tuang title ta aniu crazy sw khou, Ravguangc tuang guang bam paeng khou rui kauc patnimei, kauc liangmei title hei Reverend ramhmei, kauc liangmei title hei IAS pass swmei ni ramhmei, kauc liangmei title hei doctor, doctorate luaimei ni ramhmei, kauc liangmei title hei pastor ni ramhmei, deacons ni ramhmei, kauc liangmei title hei bangc twmei. Mi tuang bangc tuang title hei phangbiumei Christian sw khou twna meic guayna ta karianpui tuang e. Ravguangc suaihiam meic guayna khou gayna naimei sw diu. Amen.